Pogi talaga niya, no? Louie, pare, nakakabakla. Yung ipapalit. Pre, happy birthday, pare. Oo, happy birthday daw. Pre, happy birthday. Galing mo talaga, pare, ha? Happy ka talaga, pare. Jumo! O, pare. Happy birthday. Ano mo pare, ano naman? Ano, dito tayo, nabigit kita. Stop, pare. Pwede, nabigit na yun. Pare, happy birthday, pare. Tira, hindi kita, pare. Ayos talaga, pare. Galing. Huwag ka din magkuhan yan, eh. Eh, para ano? Talagang, ano. Ano si Ronnie na ako na Ronnie! Yan, titirahin din kita. Gagamitin ko camel. Ang laki yung pare. Paano? Yan. Boss, wala bang ano, yung special privilege sa mga may birthday? Ayan. Ganun ba? Wala? Tanong natin kayo, no? Miss, walang ano, special privilege sa may birthday? Wala? Dapat meron kayo. Kakantahan happy birthday. Pre, happy birthday daw. Yung, ano, birthday niya kasi. 22nd birthday. Ay, yeah.